presente. Mi rumannan tur un bon bini awenochi den e kas di Señor. Awenochi ta di nos di ocho dia ku nos ta bin den Dios su presensia pa asina nos por duna e Dios Todopoderoso tur honor i gloria. Ku e palabranan aki mi ke pidi kada un presente pa baha nos kabes pa nos bai den un palabra di orashon i nos ta resa, Señor nos bon Dios, Tata di amor, awenochi nos ta gradisi bo. Tata nos ta gradisi bo p'e echo ku bo a kuida pa nos i ku na e momentu aki bo por a trese kada un di nos den bo kas, Señor. Permití ku manera bo Palabra ta bisa ku kaminda dos òf tres reuní einan lo bo ta ku awe nochi nos por eksperenshá un bia mas bo presensia den kada un di nos su bida. Bendishoná e anochi aki, permití ku ta un anochi yená ku bo pas, amor i goso den nos kurason, nos ta pidi i nos ta gradisí bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. I mi rumannan, nos ta bai kontinuá, nos ta ban alabá e nòmber di Dios ku algun kantikanan. Nos promé kantika ku nos ta bai kanta awenochi, e ta kòrda nos ku Kristu ta bini atrobe. Ki bo ta bisa? Bo ta kere ku Hesus ta bini atrobe? Nos ta ban kanta e kantika dos, unu, tres. E ta bisa, Zone trompèt. Tokele duru, pasobra Kristu ta bini atrobe. Nos tur cantando. Zone trompet y duru toke, Cristo ta bini atrobe. O peregrino, goza bo y canta, Cristo ta bini atrobe. Nos ta bisa bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Resone celo y ya no grite, Cristo ta bini atrobe. Bini den gloria el a chimanta, Cristo ta bini atrobe. Dice bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Den gloria di tera ta bisa na tur, Cristo ta bini atrobe. Empezá fuerte, empezá fuerte, ta siña sigur. Cristo ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Nashonnan ta rabia, nashon ta rabia, p'esei nos tur sa, Cristo ta bini atrobe. Siensia ta krese i ta avansa, Cristo ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Amen. Nos siguiente cantica. Nos ta ban canta awenochi di Cristo su amor. Cantica unu, ocho, tres. Esun ken tantu a stima i a salba nos, esei ta Cristo Hesus, nos Salbador. Unu, ocho, tres. Nos tur cantando. Mi kier canta. Cristo Jesus mi Salbador. Mi kier canta su amor y Jesus mi alaba el a muri pa mi biba. Mi kier canta su amor tan profundo un amor mundu no a conoce mi pica el a lab'e y a calma mi dolor. Mi kier canta, mi kier canta su amor y Jesus mi alaba el a muri pa mi biba. Mi kier canta su amor pa mustra mi tal amor nada bon el a haña den mi ken ta consagra acepta mi oh Señor. Mi kier canta su amor y Jesus mi alaba el a muri pa mi biba. Mi kier canta su amor. Amen. Ki dushi ta ora cu nos ta canta di nos Jesus amor. Berdad? Anochi nos tambe bisa no pasa mi dushi tata, tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga, no pasa mi bay. Cantica 5, 6, 9. 5, 6, 9. Nos tur huntu, no laga mi. No laga mi dushi tata, tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga. Oh, no pasa mi bay. Ban canta Cristo. Cristo, Cristo, tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga, ay, no pasa bay. Guia mi semper na bo trono, na mi dushi paz, na rudia bo dilanti, yuda mi. Ban cant'e bis'ele, oh si Cristo, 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 tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga, ay, no pasa bay. Mi ta confia den bo gracia, mi ta busca bo. veras nos ta roga, Sigur, sigur nos Señor no ta pasa bai. Bo ta bisa. Nos ultimo kantika pa awe nochi den parti di servicio kanto, e ta bisa kantika dos, kuater, sinku. Mas di Hesus ami kier sa, mas di su gracia, poder, mas di su salbacion nos gosa, mas di su amor dushi gusta. Dos, kuater, sinku. Nos tur huntu. Mas di Hesus ami kier sa, mas di su gracia i poder, mas di su salbacion gosa, Mas di su amor dushi mas mi ke stimele Mas mi ke stimele Mas mi ke honrele Mas di su salbashon gosa Mas di su amor dushi gusta Mas mi ker mi Hesus sigui Mas di su lei mi kier cumpli, mas mi kier sa su boluntad, mas di su spiritu, mas mi kier stimele, mas mi kier stimele, mas mi kier honrele, mas di su salbacion goza. Mas di su amor dushi. Laga mi tende bu canta mas di Jesus, mas di Jesus, mas Mas cerca dje mi comunion, mas su palabra medita, mas su promesa alcansa. Ban cant'e mas mi ke stimele, mas mi ke stimele, mas mi ke honrele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Jesus lo mi mira, mas semehante n'e mi ta. Mas di su gloria mi gosa, mas su gran nomber alaba. Mas mi ke stimele, mas mi ke honrele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Ku nos por sigui stima Hesus mas i mas. Ku Dios bendishoná bo awenochi. Mi rumannan, nos a yega na nos na un dje sekshonnan di orashon. Anto promé ku nos bai den e parti ki awenochi nos tin un enkurashamentu di Elena White ku ta bisa, Kada promesa den e Palabra di Dios ta pa nos. Den bo orashonnan presentá e Palabra primintí di Yehova i pa medio di fe pidi kumplimentu di su promesanan. Su Palabra ta e siguransa ku si bo pidi ku fe, lo bo risibí tur bendishon spiritual. Sigui pidi i lo bo risibí muchu mas di loke bo a pidi òf por pensa. Mi ruman awenochi nos a yega normal, nos a bai den grupo di kuater, nos a hasié individual, nos a kuminsá dos, kaba bòlte hasié kuater. Awenochi kada persona sintá den su banki papia ku su Dios. Pidi Dios awenochi ku fe, anto mi ruman, Dios lo kontestá. Laga nos resa. Señor nos bon Dios, Tata wenochi abo a scucha nos oracionnan. Pero Tata awe nochi nos ke trece nos borchi di oracion tambe bo dilanti. Señor abo conoce cada peticion cu a wordo skibi. Abo conoce cada man, cada persona cu a tira nan peticion den e envelopnan aki Señor. Pero Tata manera bo palabra ta bisa cu si nos pidi cu fe, Abo lo contesta y nos lo ricibi. Ta p'esey Señor awe nochi nos ke pidi Abo e Dios Todopoderoso, Esun ku tin poder pa hasi muchu mas di loke nos ta pensa òf laga, Señor. E Dios ku por transformá tur situashon. E Dios ku por kambia tur situashon. Tata, awenochi nos ta entregá kada un di e petishonnan aki dilanti di Bo trono. I nos ta konfia, Señor, ku manera Bo a bisa nos ku si nos klama Bo ta skucha i kontestá i mustra nos kosnan grandi i poderoso, ku promé ku e dies dianan aki kaba, Señor, nos lo yena ku testimonionan pa duna tur honor i gloria na Abo. Tata danki di a skucha, tabata nos pidimentu i gradisimentu den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Bon nochi rumannan. Bon bini un bia mas. Si. Sritura ta bisa den Romanonan dies vers diestres, Es ku ta embokador dje nòmber di Yehova Dios lo ta salbá. Mi tin un poesia chikitu. E outor presimpal dje poesia aki su nòmber ta Sadhu Sandar Singh. Mi ta kere esei ta su nòmber artístiko. E ta bisa asina aki, After the three or four years of my conversion, I used to ask for specific things. But after that, I asked about the name of our Father, Jehovah. Because he is our Father and our own, then all things in heaven and on earth will be our own. Otherwise, we will have to go and ask like a beggar for certain things. When we are used up, we will have to ask again. So ask not for life, but for the giver of life. Ask not for the gifts, but of the giver of gifts. Ask not for the wisdom, but ask for the giver of wisdom. Then life and all things needed for life will be added unto us. Ami ta ta nifikashon di Yehova Dios su nòmber, Kreador dje universo aki. Danki pa skucha. Mi rumannan i amigunan presente, bo nochi. Mi sabi ku henter e siman aki nos a disfrutá di e bendishon di Dios atraves di e diferente predikashinan ku ta tin. Ta asina? Amen. Pues anto, awe nochi lo no ta un eksepshon. Awe nochi pone bo mes kla, keda lantá, hala rosea trankil i prepará bo mes pa risibí un bendishon mas pa awe nochi. Nos predikador lo ta Samira Penny ku lo bai presentá pa nos e Palabra di Dios pa su pueblo awenochi. Kon ta bayendo ku e siman aki? E siman di orashon. Anto kon e e siman di orashon aki ta wòrdu yamá? Amèn. E ta wòrdu yamá prioridatnan di fe, pasobra na e momentunan aki den tempu, mi rumannan, Dios ke mustra nos algun kos masha masha importante ku ta prioridatnan den kresementu di abo i ami su fe. Amèn. Awor, Nos versíkulo di awenochi ta keda den Hebreonan 12, versíkulo 28. I e ta bisa, Nos ta haña serka Dios un reino ku no ta tambaliá. P'esei, laga nos gradisí Dios p'esei i sirbié manera e ke, ku rèspèt i temor. Amèn. Laga nos ban sirbi Dios manera e ke, ku rèspèt i temor. E parti di awenochi ta intitulá Praktiká un grati un aktitut di gratitut. Amèn. Nos ta praktikando un aktitut di gratitut? Nos ta duna grasia na Dios na tur momentu? Mm, mi kier sa ku no. Pasobra tin un historia masha chikitu, anto e historia aki ta bisa mi rumannan, ta tin diferente angel den shelu. Anto e angelnan ke ta tin angel ku tabata kolektá orashon i tambe angelnan ku tabata kolektá gradisimentu. Pero ora e angelnan ku tabata kolektá orashon tabata bin abou, mira aki! Makutunan tabata yena, makutunan tabata boltu ku orashon. Pero ora e angelnan ku tabata kolektá gradisimentu tabata bin abou, kiko tabata pasa? Ta un aki un aya nan ta haña un gradisimentu, nan tin ku bula bai voorbeeld si nan haña na montaña nan tin ku bula bai te banda abou Santa Maria na aya pa nan haña dos. Nos tin ku kòrda semper, mi rumannan i mi amigunan, mantené un aktitut di gratitut. No matter kiko pasa, nos tin ku keda hala serka Dios i gradisí Dios. Na e momentunan aki, mi rumannan, laga nos ban hasi un palabra di orashon. I nos ta resa. Señor nos Dios, Tata Santu, Señor Tata, nos ta alabá Bo, Señor. Tata, nos ta gradisí Bo i nos ta glorifiká Bo na e momentonan aki ku nos por bin den Bo presensia, Tata. Tata, Bo a buta e siman di orashon aki, Señor, ku yama prioridatnan di fe, Señor, pa Bo por insiña nos, Señor, mi Dios, kon nos ta siña pa nos por hala mas serka Bo, pa e prioridatnan ku Bo tin ku mustra nos durante e siman aki. Ta p'esei, Tata, laga nos tur su kurason ta reseptivo, Señor mi Dios, di tal manera ku nos por kapta tur kos ku Bo ke pa nos hasi. Na e momentonan aki ku Bo ta usa mi, Señor mi Dios, skonde mi tras di Bo krus, di tal manera ku Bo Spiritu Santu por papia den mi, Señor, i asina huntu nos por pasa e mensahe, Señor, pa Bo iglesia, Señor, konforme Bo onor i Bo gloria. Konforme plan ku Bo tin pa ku nos bida i pa ku Bo Iglesia, Tata. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus nos Señor. Amèn. Sí, mi rumannan, nos tin ku praktita, praktiká un aktitut di gratitut. Si nos ban wak den e bida di Daniel, Daniel tabata un hòmber ku tabata den e nobelnan di Israel. E tabata tin un bida trankil, pero despues ku Israel a wòrdu ataká pa e babilonionan, nan a kue Daniel prezu i nan a bai ku Daniel di tal manera ku Daniel a bira un katibu ayaná na Babilonia. Daniel a sirbi durante di e periodo di rei Nabukodonosar i tambe durante e periodo di rei Dario ayanan. I nos sabi ku tantu kos a pasa ku Daniel, pero Daniel tabata perseverá den orashon. Daniel tabata resa i duna gradisimentu tres bia pa dia. E tabata habri su bentana asina ki, mi rumannan, den direkshon di Herusalèm i e tabata resa, e tabata gradisí Dios. El a gradisí Dios pa tur tipo di kos. Pasobra Daniel tabata gradisí Dios pa e kosnan bon, pero tambe e kosnan ku tabata ménos bon. No importá, e tabata gradisí Dios ku Dios su miserikòrdia tabata huntu kuné, mi rumannan, i asina e por a pasa e dianan i e temporadanan ku Dios a permití ku e ta einanan. Ami i abo tambe, mi rumannan, nos tin ku gradisí Dios pa e kosnan aki, pa e kosnan ku, ya, nos ta pasando diferente kos riba kara di tera. Amèn. Nos ta pasando tribulashonnan, nos ta pasando situashonnan, nos ta pasando nesesidatnan, pero no matter what, mi rumannan, nos tin ku gradisí Dios. Durante nos bida, nos por gradisí hopi, hopi bon ora kosnan ta bai bon. Amèn. Ora kosnan ta bai bon ku nos, kosnan bon ta sosodé ku nos, mi rumannan, ki nos ta hasi? Nos ta gradisí Dios, nos ta kontentu pa nos gradisí Dios. Amèn. Pero mi por imaginá mi ora kosnan ta bai un tiki struf, ora tin dolónan, ora tin nesesidatnan, mi rumannan, e ora ei mi ta kere ta un tiki difísil pa nos gradisí Dios. Pero no matter, manera Daniel tabata gradisí Dios i hasi orashon tres bia pa dia, nos tambe mester hasi esaki. I no importá, pasobra no no kere bo, Daniel no, e tabata duna gradisimentu pa tur kos chikitu, tur kos ku por a pasa. Danki Señor pa e rosea, danki Señor pa e e momento di tribulashon aki. Bo sa dikon? Pasobra despues di kada gradisimentu, mi rumannan, tin un bendishon. Despues di kada bia ku nos pasa den kosnan ku nos ta hopi doló pa nos, tin un bendishon den kada un di e kosnan aki. Nos tin ku warda, mi rumannan, un mentalidat di gratitut. Un mentalidat di gratitut ta un mentalidat ku ta hopi signifikativo pa Dios, pasobra Dios sa ku no matter what, abo ta einanan. Abo tin fe i tin konfiansa ku Dios, no matter kiko ku pasa, ku Dios su plan den bo bida ta sigui. Amen. Anto esei ta lokual ta fortifiká nos kada un su fe. Na diferente okashon Skritura ta enkurashá nos pa nos praktiká un komportashon di fe, di fe i di gratitut. Amen. Pasobra E gratitut aki ta agradá Dios. Imaginá bo, Dios ta kuida pa bo tur dia. Dios ta den kada kos ku bo ta, vooral ku bo lanta bo a hasi orashon ku eseinan, anto Dios ta manda su angel wardador pa warda bo for di tur kos. El a manda su spiritu santu den kada un di nos pa kuida nos. E ta huntu ku nos bintikuater shete, mi rumannan. Anto nos tin ku keda konektá kuné. Anto ora nos keda konektá kuné, mi ta imaginá mi, Si mi ta kuida tur dia pa un pa un mucha òf pa un hende, bo ta sinti ègt dushi ora e persona aki duna bo gradisimentu, amèn? Bo ta apresiá, bo sa dikon? Pasobra bo ta bo ta bo ta sinti bo bon ku e ta ku e ta apresiá loke bo ta hasi p'e, amèn? Bo ta sinti bo bon ku ku m'a hasi algu ku ta agradá e shon i ku ta yuda e shon i el a rekonosé. Esei ta e kos importante den nos bida, ku nos kada unu praktikando un aktitut di gratitut, nos ta rekonosé Dios su presensia den nos bida. Ta p'esei nos ta gradisí Dios. Pasobra ora nos sali pafó asina aki, hopi kos por a pasa den nos bida. Nos sa kuantu kos ta pasa diariamente si nos bai mira e notisianan mundial. Hopi kos ta pasa rònt mundu, amen? Pero den nan net abo, net ami, net kada un di nos aki, Dios su man ta riba dje. Amen? Ta p'esei nos tin ku sigui praktiká e aktitut aki. Anto si kos bai no manera nos ke tambe, gradisí Dios, pasobra por tabata pió. Amen? Por tabata pió hopi bia. Hopi bia Dios, Dios ta warda nos for dje trein ei pa e no dal nos, anto por ta nos ta trompecá dal nos pia, nos ta rabia. Ta miñon e pia wòrdu di di dal òf miñon nos trompecá kai akinan ku e trein a plecha nos, no ta bèrdat? Mi rumannan, e buki di Hebreonan ta bisa nos, Nos ta haña serka Dios un reino ku no por tambaliá. P'esei, laga nos gradisí Dios p'esei i sirbié manera e ke, ku rèspèt i temor. Amèn. Gradisimentu tambe ta un forma di rèspèt i temor. Si bo ta teme Dios, bo ta gradisié pa tur kos, pasobra bo ta apresiá i bo ta rekonosé su presensia den nos bida. Amèn. Gratitut ta ta agradá Dios di un manera positivamente. E ta impaktá nos mes bida, pasobra e ta yuda nos enfoká riba loke ta positivo. Amèn. Gratitut semper ta yuda nos pa enfoká riba loke ta positivo. Hopi kos por pasa den nos bida. Tin kosnan bon, tin kosnan malu. Pero nos enfoke mester ta riba lokual ta positivo, riba lokual ta agradabel, tantu pa Dios komo pa nos. Amèn. Asina nos tin ku sigui kana i i wòrdu fortifiká tur dia di nobo. Mi rumannan, manera un múskulo ta keda fortalesí ora e wòrdu di train ku regularidat, asina e akshon di akti di gratitut ta fortalesé nos fe ora nos us'é konstantemente, ku e propósito di rekonosé i apresiá e bendishonnan risibí di Dios. Amen. Bo sa ora bo ta ora bo ta ora bo ta train bo ta train anto bo body ta build e bo bo batatanan ta sali asina aki anto e e hende hombernan ta haña nan bon six pack keseinan. Awe mientras tanto nos ta praktiká e aktitut di gratitut nos tambe ta krese spiritualmente. Nos fe tambe ta wòrdu fortalesí di un manera maravioso. Mi rumannan, ora nos fe wòrdu fortalesí dor di gratitut, no, nos no ta spanta pa kualke kos. Nos no ta bèk pa kualke kos. Nos konfiansa ta keda para firme den Dios pasobra nos sa ku esun ku a yama nos pa sirbié, e mes ta guia nos. Esun ku a kuminsá e propósito den ami i abo, mi rumannan, e mes ta kaba ku e propósito aki. Amèn. Ta p'esei nos tin ku keda mantené. Wak, Diabel no ta gusta pa ora nos deskurashá. Diabel ta gusta ora nos bèk pa e kosnan k'e manda. Pero ora nos ta hinka nos rudia atrobe i maske nos ta yora nos ta bisa, Danki Señor! Mi rumannan i mi amigunan, bo por imaginá bo kon sla den due kos ei ta pa diabel? E ta un sla den due. Amen. Ta p'esei nos tin ku sigui fortalesé un pa otro, resa pa un pa otro, pa nos por sigui move ban dilanti den e fe. Mi rumannan, apesar di tantu tribulashon ku Daniel a pasa aden, e tabata hasi orashon i e tabata duna gradisimentu. I den kada difikultat ku Daniel a pasa aden, Durante di su bida, nos por a mira ku su fe tabata krese mas i mas. I ora su fe tabata krese mas i mas, kiko tabata pasa? Dios tabata konfi'é ku mensahenan mas grandi i mas poderoso ainda. Amèn? Nos tambe, si nos warda un aktitut di gratitut, Mi rumannan, ku nos fe wòrdu fortalesé, Dios lo duna nos mensahenan mas grandi ainda. Dios lo konfia nos ku kosnan grandi i poderoso, mi rumannan, ku nos no sa ni tabata sa di dje. Pasobra Daniel tabata yuna, Daniel tabata yuna, Daniel tabata hasi orashon, Daniel tabata gradisí i konstantemente Dios tabata kontestá su orashonnan di un manera poderoso. Amèn. Ta p'esei Dios tabata ke pa nos sa tokante di gratitut. Dios ta invitá nos komo su yunan, komo kristiannan i komo su disipelnan pa nos ta hendenan gradisido. Amèn. Nos mester ta gradisido ku Dios. Nos mester gradisido un ku otro. Amèn. Pasobra esei ta kria rèspèt tambe. pa Dios na promé lugá i rèspèt un pa otro. Pasobra tin bia un un ruman ta hasi algu pa bo ku podisé pa bo ta un kos chikitu, pero el a pasa dor di un esfuerso asina tantu, el a kita tantu kos for di su lugá òf keda sin hasi tantu kos, anto el a pone duna abo prioridat den su bida. Esei no ta bunito, mi rumannan? I nos tin ku sigui duna e akshon di gratitut aki na un na otro entre nos tambe. Un Testonolisensenan sinku, versíkulo diesocho ta bisa lo siguiente, Sea gradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Amen. A keda un bia mas Señor ta enfoká pa nos ta gradisido, i no solamente den gradisido den kosnan ku nos ta gusta, pero den tur kos. Amen. Den tur kos nos mester ta gradisido. Duna danki òf ta agradesido, mi rumannan, ta nifiká pa kòrda ku un hende a hasi algu bon pa nos. I awor, i ku awor, mi rumannan, ta na su lugá pa nos ta atento pa ekspresá e apresio pa loke el a hasi pa nos. Amen. Nos tin ku duna palabranan di gratitut. Pasobra manera mi a bisa, tin bia hende ta ta sali for di su liña pa por hasi algu pa nos. Dios tambe ta sali for di su liña pa e hasi milager den nos bidanan hopi bia. Amen. Anto tin bia nos no ta nos no ta paga tinu. Tin bia kuantu bia nos a sali riba kaya ku nos outo òf ku nos yunan keseinan, anto tin bia nos ta un tin desgrasia ta seke pasa. Pero Dios ta skapa nos. E ta manda un angel no bin protehá nos. Amen. P'esei ta importante tambe pa ami i abo bisti nos armadura spiritual tur dia di nobo. Dios a pone no pa e para ku e stof. Dios a pone e armadura spiritual pa ami i abo por bistié i asina nos keda protehá. Otro kos pa nos duna gradisimentu p'e. Ora nos desaroyá, mi rumannan, un aktitut di gratitut, esaki ta habri nos bista pa detayenan bunita den e naturalesa i den otro hendenan ku nos no por a mira promé ku nos tabata agradesido. Ora nos ta gradesido na algu, no? Nos ta mira e kosnan chikitu ora nos ta sernan gradisido ku nos ta kla pa gradisí riba tur kos. Nos ta mira kada detaye, nos ta mira kada kos bunita ku hende ta kla pa hasi pa nos. Anto den esei nos ta mira e detayesnan tambe kon Dios ta kuida pa nos konstantemente. Den Lukas diesshete, versíkulo diesun i diesnuebe, Beibel ta konta di dies leproso ku Hesus a kura. Nuebe di nan, mi rumannan, a sigui nan kaminda, pero ta un so a bin gradisí Hesus. I den versíkulo diesnuebe, Hesus ta bis'é, Lanta i bai, bo fe a salba bo. Amen. Tur dies leproso a kura. Nan tur a risibí sanashon. Pero ta esun ku a bini bèk bin duna gradisimentu a risibí salbashon. Amen. Pues den gradisimentu, mi rumannan, tin bendishonnan grandi skondí. Tur dies a kura. Dios a kura tur e dies leprosonan, pero ta un so a bisa, Bo sa, mi tata den un koe basta ferfelu ku mi tata por a sali. Laga mi bai serka Hesus bèk pa mi por pidié gradisié pa loke el a hasi pa mi. Anto e ora ei e no a haña sanashon so. El a haña salbashon tambe serka Hesus. Mi rumannan, tin gran bendishon den gradisimentu. P'esei gradisimentu ta un di e prioridatnan di fe. Ta bale la pena pa ami i abo gradisí konstantemente. Gratitut ta permití nos apresiá bendishonnan simpel sin demandá perfekshon. Tin bia nos kier sa ku algu mester ta perfekto pa nos gradisí, perfekto den nos bista. Amen. Pero tin bia ta asina mes Dios tabata kier a duna nos e. Anto ademas di esei, mi rumannan, nos komo sernan imperfekto no por hasi kosnan perfekto. Dios so por hasi kosnan perfekto. Sino solamente ora nos laga e spiritu santu di Dios obra den nos, anto e kosnan ta bira perfekto. Amen. Na onra i gloria di Dios. Esaki, mi rumannan, ta importante, pasobra riba un mundu di piká, nunka nada lo drei kompletamente suave. Riba un mundu di piká, nada no ta drei suave. Òf sí? Nos bidanan ta bayendo smooth? Nos kada un su bidanan tin prueba den dje, mi rumannan. Pero, nos apesar di e pruebanan aki, pasobra e pruebanan aki tambe ta un bendishon. E pruebanan aki no ta un bendishon ku ta duna nos, ku Dios ta duna nos pa nos krese den altura, den anchura, den altura, den profundidat den Kristu Hesus. Amen. Pa asina nos por krusa i yega shelu. Pero ku un simpel aktitut di gradisimentu, nos por disfrutá di Dios su benefisionan skondí. Den e aktitut di gratitut, mi rumannan, nos ta topa beyesanan ku ta saludá nos den diferente forma. Ora nos ta gradesido na Dios, ta manera un skama ta kita kai for di nos wowonan i nos por apresiá paketenan, mi rumannan, di bendishon ku Dios ta pone den nos bida. Por ehèmpel, nos por apresiá e bunitesa di un flor òf e fragansia di un flor ku ta parse na otro momento nos a pasa dal den e flor ei bente abou mes nos no ta mira. Amen. Nos por mira dor di e aktitut di gradisimentu tambe nos por mira e e magnitut di e shelu yen di strea den un anochi. Amen. Ora nos sali pafó einanan, nos ta mira kon mahestuoso e shelunan ta, mi rumannan, i kon bunita Dios a pone tur e streanan ei pa iluminá nos. I nos por gradisí pa esaki tambe. Imaginá bo ei riba semper tabata pretu pretu ku nos no tabata por a mira nada. Amen. Nos por mira tambe e brio di e afekto den e wowonan di un ser stimá. Amen. Ora nos praktiká un aktitut di gradisimentu, no? Anto ku un hende gradisí bo, bo ta mira e brionan den su wowo, kon gradisido e ta pa loke abo a hasi p'e. Amen. Foral un kos bijvoorbeeld ku e mes no tabata por hasi, pero si ku su kurason tabata anhelá na dje. Amen. Dios ta habri nos wowo pa nos por mira e tipo di bendishonnan aki ku normalmente nos no ta mira. Mi rumannan, kada un akto di e kreashon di Dios ta rekordá nos di e beyesanan ku Dios a prepará a prepará pa esnan ku e ta stima, pa ami i abo. Ta p'esei awenochi na e momentunan aki, laga nos ban traha gruponan di tal manera ku nos por bai resa pa tres tema. Si nos lanta, anto nos ta traha un ratu, gruponan un ratu. Pasina nos ban hasi orashon pa e parti di gradisimentu. Ta importante, mi rumannan, pa nos gradisí Dios. Nos no ta lanta pa nos gradisí Dios ku smak? Nos ta resa pa tres parti. Nos ta resa, e promé parti ku nos ta resa p'e, nos gruponan ta traha. E promé parti nos ta resa pa Señor duna nos un aktitut di gratitut. Amèn? Pone den e grupo un persona ku ta resa pa e parti aki. Un pa Dios duna nos un aktitut di gratitut. Nos ta bai resa tambe pa nos gradisí asta gradisí Dios pa asta e momentunan difísil ku nos ta pasa, pasobra e momentunan aki tambe ta trese bendishon den nos bida. Anto tambe nos ta bai resa pa Dios permití nos apresiá e beyesanan ku el a prepará pa nos ora nos ta gradisí konstantemente. Amèn? E tres partinan ei nos ta bai resa p'e awe. Nos ta resa ora kaba mi ta sera ku un orashon. I nos ta resa, Señor nos Dios, Tata Santu, Abo ta den alturanan di shelu, alabá sea bo santu nòmber, Señor. Tata, nos ta gradisí bo ku bo presensia ta huntu ku nos den e parti aki riba e dia di awe, Señor. Ta p'esei, nos ku henter e kongregashon kier a bin den bo presensia. I nos ta pidi bo, Señor mi Dios, pa abo duna nos un aktitut, Señor mi Dios, di gratitut. Tata Santu, nos ta bin ku nos kurason abri bo dilanti, pasobra nos sabi, Señor mi Dios, ku no ta tur bia nos ta duna gradisimentu. Pero awenochi nos ke implorá bo, Señor, pa duna nos, Señor mi Dios, Tata, e chèns un biaha mas pa nos por hasi esaki, Señor. Danki ku bo ta siña nos di esaki, Señor. Tata, nos ke siña tambe pa gradisí bo asta ora kosnan ta difísil, Señor mi Dios, ku nos no ta mira salida, Tata, siña nos kon pa gradisí den e parti aki. Permití pa nos apresiá, Señor mi Dios, bo beyesanan skondí ku abo tin prepará pa nos den un aktitut di gratitut, Señor. Keda ku nos riba e anochi aki. Permití ku nos por mira e beyesa ku abo tin pa nos den akshon di gratitut. E bendishonnan grandi, Señor, ku bo a prepará pa bo pueblo den esaki. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos ta kita nos atenshon for di kosnan imaginario ku nos tin pa e bendishon, pa nos por mira e bendishon real ku ta na nos alkanse. Awor nos por puntra nos mes, Kiko ta e kosnan imaginario ku nos mente ta keda riba dje? Tur loke, mi rumannan, nos ta imaginá ku nos mester risibí promé ku nos duna gradisimentu, esei ta kosnan imaginario. Por ehèmpel, Mi ke duna gradisimentu, m'a pidi Señor Dios un apel. Mi ta duna, mi ke duna gradisimentu sí, pero te ora mi risibí e apel. Mi ruman, ta kosnan imaginario. Nos mester duna, hasi orashon. Si ta apel bo ke, bo ta pidi Dios e apel, pero nos ta gradisí ku antisipashon. Amen. Pa loke nos ta bai risibí. Pa lokual nos a pidi, lokual nos lo bai risibí. Òf tin bia, tambe, Un petishon imaginario di nos ta ku nos ta malu. Nos ta pensa ku ta te ora nos bira bon pa nos duna gradisimentu. No, mi rumannan, nos ta duna gradisimentu ku antisipashon di e maravia ku Dios, e milager ku Dios lo bai obra den nos salú. Nos ta gradisí ku antisipashon. Amèn. Mi rumannan, nos ta gradisido ora nos bira konsiente di Dios su generosidat, i esaki ta envolví un kuriosidat pa eksplorá e formanan spesífiko ku Dios lo revelá su amor na nos kada un. Ta e gratitut ta amplia nos horizonte di bida i e ta oumentá nos kapasidat pa eksperensiá e plaser i satisfakshon durante tur situashonnan den nos bida. Amèn. Estudionan ku a wòrdu hasí resientemente ta mustra ku gratitut no solamente ta mehorá e bienestar di esun ku ta duna i risibí gradisimentu, pero e ta bon tambe pa esun ku ta presensiá esaki. Amèn. E persona ku ta presensiá ora nos ta gradisí tambe ta haña e bendishon, pasobra e tambe ta siña pa tin un aktitut di gratitut. Amèn. Si nos lanta un yu òf un mucha den un ambiente ku semper ta tin apresio pa otro i tin gradisimentu, e yu aki, mi rumannan, siguramente ta gradisí pa tur kos konforme e eksperensia di bida ku nos a inkolká den dje, i e lo ta un bendishon pa futuro. Mi rumannan, un akto di gratitut entre dos persona por pone e opservadornan sinti un apresio similar na esun di e dos personanan. Di akuerdo ku e historia di e dies leprosonan, tambe nos por ilustrá esaki, ilustrando kon Hesus a reakshoná ora el a mira un di e leprosonan so ku a bin. El a bisa den Lukas diesshete, versíkulo diesshete i diesocho, Hesus a kontestá i a bisa, No ta dies a wòrdu hasí limpi? Awor e nuebenan, unda nan ta? No tabata tin ni un otro ku a bolbe pa duna pa duna gloria na Dios, sino e stranhero aki so? Pasobra e leproso ku a duna gradisimentu tabata un samaritano. I nos sa kon e samaritanonan i e israelitanan tabata. Mi rumannan, aki nos por mira ku Hesus tabata ke pa tur a regresá, pa e por a bendishoná nan tambe ku salbashon. P'esei el a hasi e pregunta aki. No ta dies a wòrdu hasí limpi? No ta dies a wòrdu saná? Pasobra ta tur dies a wòrdu saná, mi rumannan. Awor e nuebenan, unda nan ta? Unda e nuebenan ta? Versíkulo diesocho i diesnuebe ta bisa nos, No tabata tin niun otro ku a bolbe pa duna gloria na Dios sino e stranhero aki so? Ningun hende di mi pueblo mes a bin gradisí pa mi por bendishoná nan ku salbashon? El a bis'é, Lanta i bai, bo fe a salba bo. Mi rumannan i mi amigunan, den gradisimentu, den e aktitut di gratitut, tin un gran bendishon. Laga esnan di pueblo di Señor praktiká e aktitut aki, un aktitut di gratitut. Ku nos bon Dios por bendishoná boso rikamente awenochi. Amèn. Rumannan, nos ta gradisí Señor un bia mas pa un porshon mas di Su Palabra. Anto pa nos por tin e akto di gratitut aki den nos kurason, mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Anto nos ta ban kanta nos kantika tema ku ta bisa, Nos mester tin fe. Nos tur huntu. Fe e siguransa di loke ta spera, e konvikshon di loke no por mira. Un palabra ku tin dos lèter, chikitu pero ku hopi poder. Sin fe bo no por agrada Dios, bo mester tin fe den bo kurason. E hustu ta biba pa fe, e ta duna konfiansa i direkshon. Fe ta duna direkshon. Fe. Fe, Moises a abre laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David ta vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di fe. Nos mester tin fe. Nos mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move i seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Fe. Fe, Moises a abre laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di fe. Nos mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move i seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si nos tin fe. Nos mester tin fe. Mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move i seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Si bo tin fe. Nos por sinta. Bon nochi. Nos a wòrdu bendishoná ku Dios su palabra awe nochi, no ta bèrdat? Gloria na Dios. Awe nochi, e hermana ta kontentu aki. Ku kiko Hesus a bendishoná bo awe nochi? El a bendishoná mi ku la visita di Ana. Di repente, m'a bai baña, banda di 6 or asina, e di, mi ta bai ku bo, asina di repente. M'a bira kontentu, m'a bisa sí, ta aki. Mi ta kontentu, mi ta bisa Señor danki. Amèn, amèn. Gloria na Señor. Konta nos kon bo ta sinti pa promé bia bishitá nos. Promé bia bishitando, bueno, mi ta sinti bon. Un tiki, pero sí, mi ta sinti mi bon aki den presensia di Dios. Importante. Dios ta bon. Nos ta bai den e siguiente rei aki banda, na mi bai serka tio Roy. Un ratu asina. Aha, ku kiko bo ke gradisí Hesus awe? Bon, mi ta gradisí Hesus pa mi kasá. So, e tabata su kurpa tabata hopi malu ayera i hopi orashon mas p'e i m'a tira diferente kartanan di orashon tambe, petishon p'e. Awe el a bisa mi su kurpa bira hopi bon. Amèn, amèn. Esei sobre. Nos ta gradisí Hesus inmensamente. Laga nos ke mas aki banda, banda patras na aki un par di kara ta smile kontentu. Kiko bo ke gradisí Hesus awe nochi? Mi ke gradisí Señor pa mi salú. M'a bai un par di test, nan ta perfektamente bon. Dus lo mi sigui hasi i kome manera Hesus a siña mi, pa asina mi por ta agradesido den tur kos chikitu ku ta hasi pa mi. Amèn. Amèn, amèn. Brother, nos ta kontentu di mira bo. Bon bini, nos ta kontentu. Bon aña. Kiko Hesus a hasi pa bo? Bon, mi ta gradisí Hesus na promé lugá pa mi salbashon. Mi ta gradisí pa tur loke nan a hasi den mi bida. Pasobra mi tabata un kaminda teribel, pero el a saka mi for tur eseinan. P'esei mi ta gradisí. Sa ku unda ku nos ta, unda ku nos bai, Hesus t'ei i ta protehá kada un di su yunan. Mi ruman, ku kiko bo ke gradisí Hesus awe nochi? Ami ke gradisí Hesus pa tur kos ku ta hasi pa mi, pasobra e ta tur kos pa mi. Kiko ku mi falta, ta serka dje mi ta kore i ta serka dje mi ta konfia ku e ta hasi pa mi. Amèn, amèn. Importante. Bon nochi, Mari. Kon ta bai? Duna nos un testimonio chikitu. Kon bon bo ta sinti, Mari? Bon nochi. Mi ta sinti mi bon i gradesido. Danki na señora Igna ku m'a kuminsá bishitá mi aki. Amèn. Danki. Mi tambe ke yama Dios danki inmensamente pa e siman bendishoná te ainda e 8 dia ku nos ta bayendo aki. Anto, e mensahe djawe nochi tambe a toka mi inmensamente. Pasobra bia nos ta yama danki, no? Nos ta pidi gradisimentu tiki, berdat? Nos tin ku gradisí mas i mas. Ke desir, e kos a graba den mi kurason, ku mi bai graba, yama mas mas gradisimentu. Anto, mi ta hopi kontentu ku Mari tambe. Nos tin ku traha duru, rumannan. Ora m'a kuminsá papia ku Mari, Mari tabata un fruta hechu kaba pa Hesus. Resa p'e, rumannan. Hopi hende tin ku nan ta hechu kaba. Push nan mester. Hasi hopi orashon, mi ta hopi kontentu ku Mari. Masha kontentu mes. Dios bendishon'é. Mi ta resa tur dia p'e hopi interes den su Beibel, un fruta masha bunita mes e yu ki ta. Mi ta gradisí Dios p'e inmensamente. Amèn, amèn. Dios ta bon ku tur bai, rumannan. Mi sa ku nos tin hopi, hopi di gradisí Señor. Nos tin un flamante bishita, amiga, serka nos awe nochi. Kiko Hesus ta nifiká pa bo? Kiko el a hasi? Ya, pa di promé, ku bo por a lanta for di soño, ku bo t'ei, esei ta e parti mas bunita di e dia pa bo, paso sin dje, esei no por sosodé. Anto mi ke gradisí pa mi amiga, sintá band'i mi aki, t'ei pa mi den bon, den malu, den tur momento. El a bisa mi bin kompañ'é awe, mi di ku ta bon i hopi dushi. Hopi great. Danki. Segun mi ta kana mi a tende mas bos, mas stemnan, tin hopi kosnan ku nos ke gradisí Hesus. Mi ta invitá tur ku tin mas pa gradisí Hesus djis para akinanan huntu ku mi na e trono di Dios pa nos bai hasi un orashon di gradisimentu. Nos por yega seka Man ku akshon di fe, gradisí bo Dios. E makutu di gradisimentu semper ku nos a laga mitar ban yené awenochi kompletamente gradisiendo Señor. Nos a lanta para, nos ta den presensia di Dios, nos ta bai gradisí Señor pa nos dies dianan di. Orashon ku ta avansando. Nos ta mirando testimonionan fruta i nos ta yama Dios danki pa kada sermon di kada anochi. Tata Santu, nos ke yama bo danki, Señor. Ku kurason gradisido nos ta para akinan pasobra nos tin bida, forsa i salú. Bendishoná nos kada un segun e nesesidat di kada un. Nos ta pidi bo pa bo bendishoná kada famia, kada hogar. Nos ke tin un aktitut di gradisimentu, Señor. Tin mas kosnan ku nos ke gradisí Bo p'e, Señor. Ta p'esei nos ta pará den Bo presensia i ta duna Bo tur onra i honor. Señor, nos a sigui bin pa skucha mas di loke Bo tin. Sigui bendishoná Bo yunan i laga nos tin E aktitut di gradisimentu. Tur e kosnan grandi, chikí, mediano ku Hesus a hasi pa nos, nos kòrda semper bira gradisí Hesus. Danki Hesus pa e forsa i grasia ku bo ta duna nos kada dia di nobo. Danki Hesus pa sigui ekipá nos tambe Señor, asina nos por ta un mensahe pa otronan ku ainda tin ku yega serka Hesus. Keda ku nos ku bo pas i bo bendishon i sigui bendishoná nos Hesus. Den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki rumannan. Nos por.